Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle hayvan feyılarını izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar açtım. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir beyaz kaplan var. Burada da insan var arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Oo, abi gördünüz mü? Bu o kadar hiç komik bile değil ya. Bu hiç güzel değil arkadaşlar. Bunu sevmedim fazla. O kadar güzel değil. Bu da bir şey kaplanı diyorlar. Dünyanın en büyük kaplanıymış. Neymiş? Öyle bir şey diyorlar bunlara. Aha, of, ne oldu lan? Tekme atacağım ha. Karnına vurarak tekme atacağım ha. Bu da erkek aslan. Abi bu aslanlar ayıdan büyük oluyor ya. O şekilde. Ezan okunuyor bu arada. Ezallah. Ayı, oha. Ayıya bak. Burada da leopar arkasından yaklaşıyor. Evcil arkadaşlar bu leopar herhalde. Adamın elini ısırdı. Abi bu da çok şey ya, korkunç, bayağı korkunç. Ben buna bir şey yapacak zannetmiyordum ama abi. Saldıracaktı ama saldıramadı. Burada da kanguru dövüyor, bunu siz göremezsiniz. Ekrandan gözükmüyor. Gözüküyor herhalde. Şurada kanguru var. Şurada insan var. Dövüşüyorlar şu an. Büyük dövüş. Kanguru dövüyor. Kanguru. Evet. Bu da aslan. Burada da kaplan, dişi aslanlar var. Erkek aslanlı. Abi aslanlardan anlamadığım şey dişi aslanlar. En sevdiğim buydu. Bakın arkadaşlar, en sevdiğim bu. Burada cam var. Yuvarlak. Abi en sevdiğim bu ya. Abi çok komik. Abi bir de yavaş çekimde izleyelim. Şöyle açayım, bir durdurayım.
ayarlar. Sonra hız. Şöyle çık. Başla. Bu da çok mu yavaş oldu ya? Evet. Ses soluk kesildi. Azallah cezallah bu arada arkadaşlar. Ezan okunuyor. Aman. Yüzleri alalım. Bu ne ya? Heh, tamam. Abi kaslarını gösteriyor. İki eliyle yani abi çok komik. Abi o şekilde arkadaşlar yani zahırlayıp duruyor. Ama buradan teller var yani hiç güvenli değil arkadaşlar bu. Yani bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar ama hiç güvenli değil en sondaki. Sadece teller vardı. Yani küçük çocuk bir parmağınız olsa parmağını koparır yani. Arkadaşlar. Biz hayvanat bahçesine gittik arkadaşlar. Sonra orada yılanlar vardı içeride. Böyle bir camın içinde ilk 3 tane miydi 2 tane miydi ne yılan vardı. Ben cama böyle yaslandım arkadaşlar. Yılan böyle bir kıvrıldı arkadaşlar. Hani yatıyorlardı bu böyle yuvarlak bir şekilde kendileri etrafında. Böyle birden başını şöyle kıvrıttı arkadaşlar. Sonradan ben gittiğim zaman normal haline geri durdu yani. Beni herhalde arkadaşlar ısırmaya çalıştı. Çok korktum. Bayağı korktum. Korkma değil de tırstım biraz. O şekilde arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Arkadaşlar bu şekilde hayvan feyilleri istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına feyılı olsun mu olmasın mı diye yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.